Efa a heddiw dwi'n mynd i dysgu chi sut i wneud animeiddio gan ddefnyddio papur wedi torri allan. Bydd angen siswrn, blue tack, ffôn symudol, paint, pensiliau lliw ac stondin ar gyfer eich ffôn. A papur. So, y peth gyntaf i wneud yw dylunio eich cymeriad. Dwi'n mynd i creu 3 pysgodyn ar gyfer fy animeiddiad fi, so fi jyst yn mynd i wneud darlun bach o beth fi moyn iddo fe edrych fel. Ond oherwydd dwi moyn iddo fe symud, dwi angen meddwl amdano pa rhannau o'r corff dylai fi wneud ar wahân. So, un darn fydd ei corff, un darn fydd gwaelod ei ceg. Fi'n mynd i wneud un o'i fins fel darn ar wahân, felly fi'n gallu wneud iddo fe nofio, ac hefyd dwi'n mynd i wneud ei gynffon yn darn ychwanegol. Wedyn nes i penderfynu gwneud e mewn i pysgodyn coch oherwydd dwi'n mynd i wneud cefndir glas, felly fi moyn iddo fe sefyll allan o'r cefndir. Wedyn dwi'n mynd i wneud pysgodyn hyd yn oed yn llai. Nes i wneud camgymeriad bach a nes i anghofio bod rhaid i wneud cynffon darn ar wahân, felly wedi wneud camgymeriad bach fyna. Ond hefyd fi moyn wneud canol y llygad yn ar wahân hefyd, oherwydd fi moyn i'r pysgodyn gallu edrych o gwmpas. Ac wedyn yn olaf, fi wedi creu pysgodyn hyd yn oed fwy sydd yn edrych fel siac.
Pan ydych chi'n hapus gyda'ch puppet papur, nawr mae'n amser I torri'r gyda darnau allan. Mae hwn yn job ffidli. Nad ydy gorffen torri fe gyd mas, ti'n gallu rhoi e gyd at ei gilydd gan defnyddio darnau bach o blue tack. A nawr mae cynffonnau'n gallu symud. Mae'n bwysig defnyddio darn o blue tack fach iawn, felly chi methu gweld ochr y blue tack.
Nawr dwi'n mynd i creu cefndir ar gyfer fy animeiddio. Dwi'n mynd i defnyddio darn o bapur mawr ac fi jyst mynd i wneud cefndir glas sy'n edrych fel o dan y dŵr. Nawr o'r diwedd ni'n barod i dechrau animeiddio. Mae'n gwell os chi'n blocio allan gyd o'r golau haul. Os mae'r golau yn newid trwy'r amser, mae fe'n neud yn edrych yn flickery. Felly dwi jyst mynd i cau'r llenni a defnyddio lamps. Fi'n defnyddio yr golau sydd yn dod gyda fy stondin ar gyfer fy ffôn, ond dwi hefyd yn defnyddio lamp lle chi'n gallu pwyntio, ac fi'n mynd i goleuo fe o 2 ongl, felly bod yr golau yn llyfn ac yn gwasgaru dros yr holl dudalen a ddim jyst yn dod o un ochr, so mae'n neud edrych neis ac yn fflat. Wedyn, ti'n gallu rhoi dy ffôn mewn ar y stondin a pwyntio fe i lawr. Mae rhaid lawrlwythio app o'r enw Stop Motion. Mae fe am ddim ac chi'n gallu defnyddio fe gyda unrhyw smartphone. Pan ti'n barod i dechrau, agor lan yr Stop Motion Studio. A nawr ti'n gallu gweld beth chi'n ffilmio. So mae rhaid ongli'r ffôn lawr ar y bwrdd a wneud siŵr bod ti'n symud yr cefndir a'r cymeriadau o gwmpas i wneud siŵr bod ti'n hapus gyda sut mae'r shot yn edrych o'r ffôn. Pan ti'n hapus gyda lle mae'r cefndir, mae'n gwell os chi'n blue tacio pob cornel o'r papur i lawr ar y bwrdd, felly bod e ddim yn siglo tra bod ti'n animeiddio. mwyn cymryd ffram, chi'n gwasgu'r bwtwm coch. Dwi fel arfer yn cymryd cwpl o fframiau gyda dim byd ynddo fe yn y dechrau, sydd yn jyst yn gadael saib bach cyn i'r animeiddio dechrau.
Dwi dim ond yn symud e tipyn bach pob tro. Yr fwy ti'n symud e, y fwy gyflym fydd e. Ac wrth i fi mynd, dwi'n wneud cynffon yr pysgodyn symud, felly bod e'n edrych fel bod e'n nofio o gwmpas. Nawr dwi'n mynd i gwneud iddo fe cael bwbl bach. Yn gyntaf fi'n wneud yr bubl bach. Wedyn fi'n cymryd y bubl bach allan ac yn rhoi'r bubl canolig yn ei lle. Wedyn dwi'n rhoi'r un mawr yna. Bydd hwn yn edrych fel bod y bubl yn mynd yn fwy. Ar yr ochr fan hyn, chi'n gallu gwneud effaith o'r enw Creu, sef pan chi'n gallu gweld yr ffram cyn. Mae hwn yn rili defnyddiol oherwydd ti'n gallu gweld faint mae'ch cymeriad chi yn symud. Wedyn dwi'n gwneud i'r bubl mynd yn llai a dwi'n mynd nôl lawr ac yn nawr yn rhoi'r un canolig nôl ymlaen ac wedyn yr un fach cyn iddo fe diflannu. Dyma sut mae fe'n edrych. Os chi'n mynd nôl ac yn gwasgu yr cog, chi'n gallu newid be ni'n galw y frame rate, sef faint o fframiau sydd yn chwarae pob eiliad. So dwi'n newid e i 12 ffram yr eiliad ac dwi'n meddwl bod hwn yn edrych yn well. Pam chi'n mynd nôl i'ch animeiddio, wneud siŵr bod chi'n mynd i'r camera icon, neu fydd e'n dechrau rhoi'r fframiau i mewn yn y canol a bydd ti moyn mynd nôl i lle o ti wedi gorffen. Dwi wedi cyflymu'r fideo nawr oherwydd mae fe'n cymryd amser hir. Ti'n gallu gweld nawr mae'r pysgodyn yn edrych nôl ac yn gweld rhywbeth yn dod ac mae fe'n wneud bubl arall. Mae'r pysgodyn nesaf yn dod.
Weithiau pam ti'n animeiddio 2 cymeriad, ti'n anghofio animeiddio un yn nhw, so mae rhaid cofio bod y ddau angen symud. Mae fe'n bwysig cofio i cadw eich llaw allan o'r shot pam chi'n cymryd llun, oherwydd ni moyn esgus bod dim dwylo yn symud nhw a bod e'n edrych fel mae'r pysgod yn symud gyd ar ben ei hunan. Felly, os wyt ti'n gwneud camgymeriad ac yn dal dy bysedd yn y shot, mae fe'n bosib mynd nôl a cael gwared o'r ffram anghywir yna. Nawr mae'r ceg y pysgodyn yn agor wrth i fe trial bwyta yr pysgodyn bach.
Ar ôl i chi orffen eich animeiddiad, mae fe'n bosib safio'r fideo i eich lluniau. Gobeithio chi wedi mwynhau y gweithdy yma. Gobeithio chi wedi mwynhau y gweithdy yma a wedi gwneud ffilm fach animeiddio eich hunan gartref.